Уггар хьалха хӀун ду тӀарикъатехь болуш болуш болчу Ӏеламнах, эвлаяаш хьадеана долуш долуш долчу динехь, элчанера хьадеана долуш долуш долчу динехь, масала, даимна а кхоллуш хилла долуш долуш долу, коьрта долуш долуш долу хаттарш эгаш деш, нахана юкъе ца кхеташ. Хьа а вогӀий, мила ву ца хууш волуш волу цхьана хьенехко, хӀара мегар дуй, хӀара мегар даций, и иштта дан мегар дац боху, я шена цхьаммо иштта дан мегар дац олуш хезна бохуш, иштта адамийн цхьа ойла кегош йолуш долуш долу хӀуманаш а дуьйцуш, цул совнаха и дийцина а ца Ӏаш ма, вайна ма-хаъара, оха дуьнен чохь а дина и питанаш шайн заман чохь тахана а деш ду, тахана а оха ДегӀастанахь а, вай махкахь а и хабарш дийцина а ца Ӏаш, оцунах доккха питана а дина, доккха зулам а дина, бусалба нахана а, бусалба нехан динна а, бусалба нехан тобанна а, оцу дин цӀарца, шайна ца хуург дийцарца, бусалба нахана дина долуш долуш долу зуламхой а, цаьргара даьлла долуш долуш долу зулам а, иза вайна цхьа а шеко йоцуш гина а ду, хезна а ду, хууш ду. Цундела тен тӀехь духуш дара, тӀаккха цара дӀадолуш долуш долуш долу питана, масала, ал-ваххабиюнаш олу цунах Ӏарбош. Вай а, тӀаккха ваххабисташ олу царех. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьадисул къудсехь билгалдинарг Делан мостагӀий хилар. Делан дин мостагӀий хилар пайхамара хьадисул къудсехь билгал тенца дина, муха дина, хьадисул къудси Делан китаб дӀадаьллачул тӀаьхьа. Къуръан Дала Жабраил-малике охьа а кхоьхьуьйтуш, охьадаийтина Къуръан ду, муназзал долуш. Хьадисул къудси муьлхарг ду аьлча, Къуръан чу дӀаязйина а доцуш, Дала боху аьлла, Жабраил-малико пайхамаре дина долуш долуш долу къамел ду иза. Цундела оцу хьадисул къудсехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, муха боху аьлла Дала: «Ман Ӏада валийян ли, факъад азантуху бил хьарб». Шен эвлаяъ, шен гергара стаг, шен вели ву аьлла волуш волуш волу стагана, шен эвлаяан инкар волуш волуш волу стагана, факъад азантуху бил хьарб, шегара тӀом ша дӀакхайкхабевлла хаийта, аьлла-кх вай пайхамаре Жабраил-малико кхуллана Дала. Цундела цхьа а шеко а йоцуш, Дела а, Делан динна а, бусалба нехан тобанна а мостагӀа, Делан эвлаяашна инкарло еш болуш болу нах, Делан эвлаяаш хьабеана болуш болуш болу некъан инкарло еш болуш болу нах а, уьш хилар цхьа а шеко йоцуш Ӏилманца сецадаьлла хӀума ду иза. Иза дуьненна хиъна а даьлла, кху махкахь Делан къинхетамца хиъна а даьлла. Делахь оцу наха тенца кегайора адамийн ойланаш? Мича хӀуманца кегайора цо? Тахана а мича хӀуманца кегае гӀерта уьш нехан ойланаш? Муха Ӏехабан гӀерта уьш? Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Цара бохуш дерг, цара дуьйцуш дерг бакъдерг ду я бакъдерг дац? Ӏилмангахь бух болуш ду я бух болуш дац? ХӀунда аьлча тахана а цхьаболуш болуш болу нах хила тарло-кх, хьекъал дӀа ца кхуьуш, хьекъал ца тоьуш, Ӏилма ца тоьуш а, баккъала а цхьа дин цӀандан гӀерташ, баккъала а и дин вай ДегӀастан чохь дан а доцуш а, оцу динан маршо ян гӀерташ, я оцу динан бала а болуш арабевлла лелла и нах, я лелаш бу уьш хӀинца а аьлла, хеташ адамаш тарло дера, цара дуьйцуш дерг хӀун дара? Цара адамийн ойла тенца гулйора, тенца кегайора, тенца тилайора? И санна долуш долуш долу и хаттарш ду-кх вайна тахана хаа дезаш дерш. Цундела цара ойла тилуш хилла долуш долуш долу хӀуманаш шарӀехь уьш бух болуш дац, вай эвлаяаш хьадеана а долуш, вай ДегӀастанахь лелла а долуш, вай ДегӀастанахь тахана а лелуш а долуш. И дин ду, и дин хилар сецна а долуш, хӀан-хӀа, и хӀума лелийча ширк хуьлу, хӀан-хӀа, и хӀума лелийча бидӀат хуьлу, хӀан-хӀа, и хӀума динехь хьарам ду, бохуша, адамийн ойланаш кега а еш, адамаш тила а деш, оцу хӀуманна тӀехьа шайн зуламана некъ боккхуш лелуш хилла долуш долуш долу хӀуманаш муьлхаш дара, уьш довза а довзийтина, цул тӀаьхьа Дала мукъалахь массо а дарсехьа и хӀора хӀума билгал а деш, Оцу хӀуманна бух Къуръанца а, суннатца а хьа а балош, вай махкахь хилла болуш болу эвлаяийн къамел царна и бух чӀагӀбеш, и бух хазбеш, цул совнах бусалба динан тарихехь, бусалба динан историяхьа, тӀаккха и санна долуш долу хӀуманаш царний, цара хьабеана болуш болу некъ бу техьа бидӀат берг, я элчанера дуьйна схьа хьадогӀуш долуш долу, яра Делан цӀена хилла долуш долу дин ду техьа, и хӀума а билгал а деш, иштта цу тӀехьа Дала мукъалахь вайша болх дӀабахьа хьовсур ду вай.